que l'eau est symbole de pureté, de sagesse, de grâce et de vertu. On dit que l'eau est l'origine et le véhicule de toute vie, qu'elle est un souffle vital. On dit dans bien des pays que l'eau est une bénédiction. On dit que dans toutes les religions, dans toutes les civilisations, dans tous les mythes, l'eau est source de vie. On dit que l'on peut avoir soif de vérité, soif d'amour, soif de rêve, soif de connaissance. Mais la soif principale avec laquelle nous naissons et sans laquelle nous ne pourrions pas vivre n'est-elle pas la soif de l'eau ? Mais, parce que l'eau tombe du ciel, parce qu'elle sort de la terre en source jaillissante, parce qu'elle coule et s'infiltre partout, portée par son courant, parce qu'elle s'étale sur notre terre en vastes étendues, on la croit inépuisable. Il fut même un temps récent où l'on croyait que l'eau lavait tout, mais... Aujourd'hui, c'est l'eau qu'il faut laver de toute urgence. Souhaitons que nous puissions parvenir à préserver cette partie vitale de notre patrimoine naturel.